Етрукасси Мӑрат, Камаш, Чӑрӑшкас Мӑрат – Вӑрнар районӗнчи ҫак виҫӗ ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 186 тухса кайнӑ. Никам та манӑҫмасть, нимӗн те асран тухмасть. Ҫакна тӗпе хурсах кунта астӑвӑм сачӗ ҫӗкленӗ. Манӑҫса пыраҫҫӗ хӑш-пӗр япаласем уже. Ҫавна манас мар тесе ялти ҫынсемпе калаҫса, совет туса шутларӑмӑр ҫавӑн пек тӑвас тесе. Ара, кам вӑрҫӑран килнӗ, кам вӑрҫӑран килменнисен ячӗпе Аллея славы сад памяти тӑвас тесе шутларӑмӑр. Унта укҫа пуҫтартӑмӑр, 48 пин те 500 тенкӗ вӑл ҫитмер. Вара тепӗр 42 пинне спонсорсем, юлташсем нумай пулӑшрӗҫ. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен кунта ӗҫсем пуҫланнӑ. Картасем тытнӑ. Ун хыҫҫӑнах ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 200 ытларах чӑрӑш тата кедр лартнӑ. 76 ҫул каялла пуҫланнӑ вӑрҫӑ алӑкран шаккаман ҫурт хӑварман. Аслашшӗ-асламӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, ашшӗ-амӑшӗ, пиччӗш-аппӑшӗ. Тӑхланлӑ ҫумӑр айне лекнисем, тылра вӑй хунисем яланах асра. Дедушка ман пулнӑ участник, инвалид Великой Отечественной войны. Вӑл Эстонинче пулнӑ чухне ранени пулнӑ ун право урине, и вӑл лекнӗ госпитале. Госпитальре тухнӑ вӑл уже вӑрҫӑ пӗтсен. Ун ҫинчен пӗлтерес килет пурне те, манас килмест ун ҫинчен. Вӑл вилнӗ пирӗн 2015 ҫулта. Виҫӗ уйӑх пурӑнса ҫитермерӗ 95 ҫулччен. Паянхи кун та ачасене те каласа кӑтартатпӑр. Ачасем пирӗн шкулта, садиксенче вӗсен ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫакӑнта та килнӗ пӗр Чӑрӑшкас Мӑрата вӗсен ятне кӑларма, чтобы вӗсен ячӗ пӗрмаях пултӑр, пӗлччӗр пурте, манас килмест. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вара йывӑҫсем патӗнче ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ кашни ҫыннӑн ятне кӑтартакан хӑма вырнаҫтарчӗҫ. Вилӗмсӗр полк строя тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин.